Varidanu ni pamnakan Yeswa, livu-livun no ciri-ciring na. Rakwa vat-vatakam yapitu ni kasikatlu. Ikungudu ni pamnakan danu panpanyirsiringan u kangida ni Paulo do itadi. Amuru ni turuan da ni Paulo. Akanu arwa nipteng da. Dumimong no itay sang no loma amingaran si Sodian. Sunisakay naman do abangan ni Mapudo atamitian. Amang ido yasiya apungso. Ni matsuradya min si aditaku atawudo Tesalonica. Uiliran nam machinap-nap dumachitun. Ikadwan na roam makaranis naman do situn. Ikungudo ikaglo na si Paulo ni Sodian. Amuro ni piyana siya makarala. Ako malaso kagagad na. Karwan naman do sito nam irasin na yaman rakwa pagpag. Amuro ni nanad naman. Amangaya machinarabungso abang naman do saipulusi apungso. Piya basan naman wilido cidica kado pangfediyam makaranis naman do mila aili. Ama cinap-nap do dica. Makaranis naman dangam macitani Sodianu asaka abang. Apo do arisanta ami ipangido itadi. Karanam ipancinayaman na sumaki do abang. Uabang ran nuram tay mapakasumungi. Amuwaru ni kari naman na makaranis do kadinto. Tadi naman na sanguru pagpag. Amuwaru minato naman niya basido kadita apungso. Ato naman panini daw abang do ketengan na. Muniyam makaranis naman do kananayan do samuni. Pandan naman na ni mapaninid so abang namin. Do kajin naman makasanguran siya. Muniyam makaranis naman do ngaran nandati yapyaminato. Uminato ranam machinap-nap do lasya ayili. Makaranis naman na dangam ilaw din na. Hamuriwo ni kainin naman. Manil nga na si Paulo do arwa taon no abangam mga kipong. Kucitagan mo palanginanam manginanawata no si may pangita. Jabu ka na kabban no abang ta. Jinaryoda no arwa wara-wara do abang iya. Amu mimong no itay sa nga tawam api-apia unna pao kamiring naso mapasungi swabanga kanu mapiyabang siya. Di na nga miringa utsiling ni Paulo. Noa miyanam masakber na minatwang. Amuriwo todado vucino taun wabanga mancino kapasungi su abang. Tati kakra daw kapakaranis dado fenici dok kedite apungso. Tati may mateku minato dudang. Anandalandaso kapiyaran nanu kakawan. Nukanunangam ni muteng pa. Amuriwo ningingitan naman so ipanenbong naman na mangiran. Am tu naman panin daw abang naman do kedite apungso. Sunika kaikain na ni sangsang na. Karawanam sib-siblakan na abang naman. Uriwujin naman makasanguri siya. Suto naman panujira na siya. Ikungudo ni matsi na rebeng naman do asaka mga tuwa. Ngaranan daso kautaw. Uriwu ni kapian naman rana ama pasaki su tataluran. Karanam pakadikudin naman rana do abang. Mati ka naman rana pakadikudin mo tataluran. Imat ka naman no bidu abang naman. Tayo awa naman na makapa. Ikungudo ikanyawi naman u abang amangi sumagdukana na yan do CRT. Hamuro
nipakarwan namin su rakwa bilad namin. Kato namin rana machuchurayan do angayan na nyaman no pagpag. Ikungudo jinaman no kakawan. Amuro to namin rana may walichin no karwan no wara-wara do abang do ikadwan naro. Ikatlon naro jinapa ngutungan. May wasik naman padang so mauran no abang. Ikarumut na. Nimuli naman na dyan ni makacita swarua kanumatanuan. Duka jinablisan no angin. Amuro to naman na machiririsi. Ikungodo timuli naman na dyan ni mga kari. Amuro ni pitatanak ni Paulo. Maniringam hukay kamo. Nunya mireng nyu chiring kwatsudo kajita pasungay siyado kurito apong suam jabutak taminakakman siya ay makawakawaswawa nga. Amukoy pancipa dinyam di kamuan nyari. Taapyata mo. Amuwabang tayam tudaburana makawakawa. Tasyam at taduturan na yakuy raraliyam ni manubisutin sina. Nuka mahapa mancinya jakun. Yamaniring jakunam mu Paulo. Jika unib. Tamano yung ukangi mudu tangayin na ni kaisa. Tanara na ni mamiring niya matadutuwi nurimu. Sui kami minyo apratan na sukataw-taw duabang iya. Wariwo chiring na jakun nutinsi. Amuriwo jinyuan niya uyi. Mga kipungan. Takuan ingan siya matadutwa, mangununong do chiring na jakun. Tsata amyan su asakalik tapong swa karadawanta. Ikapat na su icharwano ararunun niyan namandu karakwanwawa. Hamtunara na pabyuta yamandu may ngaran su yata diya awa. Habak no agapam ipanciranu tau dua bangu kasungan naman do pamsan na. Paliwatan daw bida iktuk to dado karagiram no wawam tungyan so ikasikapat nanit no karagiram na. Ipidwa da aktuk tuanam tungyan so ikasikatlun nanit. Ikungudo ikanya ida kasal no abang. Hamuro nipakasanda so apat akay panenbong naman do mauji. Ako mapanalalaso karuna. Ikungodo may kagtsigtsin siraw taon wafang. Amuro ni pagsinanda so tataluranda. Hamu karwandam mangi sira dumurong na akmi mapagtsinso ipanenbong. Amaniring si Paulo do mimong nuitay sanga kanu machilulu jay itay sangam. Nusi sumawi sirito am jabu kabita. Amuro niktabanda siya nuitay sangso uvid no tataluran. Akawata-ato na may paray duabangang. May renga-rengang ranam ipansina sila ni Paulo kuman. Manyong diram kamukapatra na su ichar waswara ruaya dyan mga kadi dunyo kado. Sidya kamurana. Takumantana. Tawriw iyan nuyuyat nyo. Tsawata apyata. Ti kana uchiring nam mangab si Paulo sumyempaw. Akasarinan niya dya mataduto. Dutangayinda. Kakchikchil na siya kanin. Sujida mo gawya kumarana. Yamirana ni mauran doa tawam. Naman nanam so ikakawawanan so ikakatluan na po. Tika naman na kumanam pipuadara na ni maburidamugi. Tayo po dadu abang. Penrakranam jidasing kajenu tau nu abang wu pungsu. Amma cita dawu kananayan. Ikakra dawu kangida mapan bungsu abang dadudang. Taranam akta bendawu vinno panenbungda. Kuwida suwida iktanu sabilaka kangingit daso bilad
dumulong na, kapabiyot na su abang do pasalan. Kara ng mga sumagu abang namin, akadinara na makapiguna-gunayan, akakabakabano maujina, sibsiblakan rakwarda. Naknak mendano itay sangu karakat dasu nipteng dataw. Tayo awada sira miyawawata sumawi. Hamu mimong no itay sangam ikarilo na si Paulo. So dinanyimia isira amuakwak sira. Manira na duwarwa apteng datawam. Inyura na yung makikiyawatam, piyawat kamu na mangidupamsan na. Umachikabang diratawam, amiyan dirasu mangapsu tapi. Amiyan dirasu mangapsu ura-uran no abang piyawatanda. Hamuri uni kami minnamirana, ni miyawawata mangidupamsan na.